Sado sa fari sugannen ceriya taxunu, a daganten ŋa sarandanbe ke su danŋa, na Faransi jamaane lo kayiti wisa muru Faransi taxura be ga n giriranŋa. Mankarayi bibira, gellan ga kita, an lawa sagene a murunu ta Kurumbayi xadi. Xa kota be ga xo lenki, fini ntaxa ɲaana kundunŋa. Faransi ti i ntaxa mula na sarandanbe ke su nawari i ɲen kamma. A ti i hajunga soro benu, kungeni xo tuwana xoro benu ga mula nan daga golli muri ma nan daga murunden ɲa xarankillu yogoni kamma Faransiya. Xarallen xoron xara wa dagana kudo ni xaranŋen kutten kiɲandi moxo sireyi. Xaranŋen palle, a gana gemu i beya, a ra wa toxono mi ganda kayiti do golle kina. Jagundana xoron do damben do namen wurgindano, kafini jamanen tubabu lankancaro, i xa ra wa dagana Faransiya ni hajuni ɲaxa bagandi nan cage ti falleyi. Xa hari gama ko a tuwinten di nanti korinten do xaranbalin taxa rono tubabulaya. I da koyi nanti daren do gollen gana kini ku saro koninto kunduyi su. Faransi noxonŋa, i wi sigan pakka ti tuwaxunŋa. Ken noxonŋa, lemunu do yaxare ga maxa, i xa ra wa rini biredan batte. Fi su ga duya, fi yogo yalli tay. Xaramugu, ken kun sasa, xaramoxo Bakari Jabira. A ga ra kebe ko, tirindinde kebe ga ɲaŋayi, ga ti yelli safari suganden kani manne. A ga ra jabu be kine, xa kun kata jagana kamoxo. Ko na digamen mutu. Xadi condi fone. Aha. Nke soxna kante worne sebe jaabi, ken geni safari suganden geni manne. Safari suganden geri ti kebe ken ni fonkullura de koyi haju ne tuwanonde xarangano ɲa maxa golli binne ke kundu sasa i hajon taxa kenga kelli ɲogorti safari sugandenga. Sado bi care safari sugande ke gaɲa i gati, a gati fananga i ɲi kayiti ni murno comme visa nga ta fana ta filla. Allah wa sagene na muru xa sasa sugande li ken palle. Ken di ma an ga ra wa sagene ta fana ta filla, ken di ma hajun gani kebe ma su kita. Parce que fankan golle ɲi no kenga xati hajun ŋa kenga. Sasa i ra koyi nanti i diga mun noxonŋa. Soro beni ga i dagani maxa fon kullura i ga semben dan golle ke debarni. I de masini kita, kunga sikki, kun coro fankan golle ke wure, sasa ken fankan golle gantaxa ɲananunŋa, i de ritina koyi sasa safandi sugande kinalli, i ti hajunga naburu gumu kubey, a de xalisi gumu, xarangano kubey, ken ni i kun nafa ɲayi. Parce que fon kullura de koy sasa inta fofo deberni i nafa ngante kebe. Ganni i gani o walla to yimme o garno moxo be gallingo danga, anga ma kita tafana, anga ma kita tafila na sagi. Kenne do i nafa nga hajun cume kinya nan ciro. Sasa i de koy hajun ciro. I hajun taxa o ku tuwambeli ne maxa. I hajun taxa o ku miskina ne maxa. Ken ko nan cigere, ko tanan kata fo kapa, Bakari Jabira da ke jabu. Nke wo fo ne kape. Anke ko. Nke Mori Bambi Jara nan bugu soman kidi. Berni Bakari Jabira, a golli, a tuwa oke, a gere bagandi, a gamoyi. Kene koyiniya, sasa, yala o ku toxo, ira gana kundu ɲa be, o xante duɲa na sere, sere beni gana ɲa sita no noxo ŋa kunnan toxo téléphone kulluray. No ku kutu beni geni, o ganta foy goto, kunan toxo ere ta. Sita ni nali, xarangano nan daga. O ku xa xarangana ngana soro 100 sere sigini, anne soro 10. Ame go banga ke ɲine yi xarangu to. Kunta mugana ille tele har bo kune imam binna wonya. Onte goto no aba. Gelli gotoye ga linŋo ra njo n xawa fera kutuno yimme. Bawo ni kun kun ŋa fera kutu. I ga kisindo moxo be. Ni hajun ga soro be. An ga na mugu safari sugandinte. A ga sugande, an ga sugande na fo bure wutu. An na fo sire ɲa wutu. I kun pa guro fo suru ɲa sugandi sasa. Ke ta fera be go kuma. O ya ne fera kutu ke ŋa ke ta. Na ken deberi. Ken kuma a ga ri kebe ko yere, a ga ri kebe ko yere ani koya, safari sugande ŋa, i kuɲi ma cugandindini, i haju nga soro be ni kunan dagi banŋe. I haju ga nte soro be ni kunan to yere. Digame ken do ke ɲa batten. Ken kuma manne xalli ti safari sugande ŋa, awa kotana na ken xaranŋa berni a xatirindinde ŋa yere. Kona xaranŋe ŋutu. An ga wutu. O n daga an ken ko. Nke toxon Sixu Keita. Na n bugu Sinthiangoro. Ti manne xalli ti safari sugande ŋa. Ti manne xalli ti safari sugande ŋa. Saro ga tirindinde njabini. O wa digamu dant, o wa digamunu fi dantanto kamma. Ganni i sage na o ɲi fonu. I sago na li. I sage ɲiɲe nuxudu fonu mbagandi dinda. Nan daga. Nan daga i kara tagatayi. I ma xempe. A ma. A ma xempe a bane yi. Ken bane yi. A ma xempe ken bane yi. Ya. Ya, i do o saro fano ngollindi semben kamma. Saro yogoni ɲa komonŋa. Daga. Saro yogoni daga ɲa komonŋa. Jamanu yogoni. Do jamanu. Do jaman gabe yi. Sara gabe yonkin mbogu kotollintenun do xelantenun ŋa. Janko Ameriki jamanen kamma. Ja jamane fele. Janko Ameriki ɲiɲen kamma. Xa waxati be ga, waxati be ken komaxu ga ɲeme, duna gejan xoro filli, mpilli dangi falle, i do jamane, i di jamanun killu ŋuɲi, o fanka dungol ɲaŋano nkane yi, barni, i faga taganden do gollu xoto ɲa joppana. I ga, o ga dimma be yi, kun gollu fo gabe ɲeme. Maxa, kun gollu fo gabe ɲeme. Maxa. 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 I do golliɲaɲo ku, i da golliɲaɲo. I da golliɲaɲo ku kita. I raga sikki. Soron batten ŋa. Saron batten ŋa. Saron batten ŋa. Ken kunŋa. I hajun taxa. Fanka dungol ɲaŋano maxa koyi gani. I ya, i angare, kebe ga i hajun taxa. Fanka dungol ɲaŋano yi koyi ganni. Xo ganni. Xo ganni. Lenki tubabula hajun no tuwano ɲa yi. Ni tuwano ɲa. Lenki tubabula hajun ne tuwano ɲa. Ken ɲa nda a sigi, i go tuwano murunu kati i dingiron ŋa. I dingiran ŋa. I dingiran ŋa. Fi gabe yan nda saba, fi gabe yan da sigi. Fi gabe ya sababu nda sigi. I ga tuwano bane sugandini sirin ŋa. Korosindano nda ko. Nda. Korosindano nda koyi nanti. Tubabu nta rengaba sare mulla. Rengabe sare mulla. Rengabe sare mulla. Rengabe, remme ngama gabo. Remminne. Remmine ngama gabo. Rege suyi. Rege suya. Rege suya. Xirse ɲanga bono nonŋa. Axa xirse nga boye lini ti golɲaŋanan konto ɲa yi. Golɲaŋanan konto ɲa. Ɲa. Jamane noxon ŋa. Ken xa na jamane ɲa toxo falle yi. Sababu tana wadu. Sababu tana xa wadu. Ya ken ga ni ko. Xarankillu xoro yogoni wa nonŋa. I wucce na lato. Ma ken ga fe, i xaranŋen xote ɲani. Buru ŋa. Buru. Buru. Ken kunŋa, sere gabe nta mulla, sere gabe nta mulla ni i sugandi. Ken ŋa sikki ku, ken ŋa sikki kun xarankillu. Kun xarankillu, kun xarankillu gollun. Gollilla. Gollira kun ga duraxunu. Seren ŋa. Ken ni, ken ni bone ɲa yi. Ken ni bone ɲa. Ken ni bone ya. A ga tubabula jamanu ku su kamma. I wa mulla sasa na, i wa a mulla sasa na koyi nanti yokku, yokku ŋi maxa. Yokku ŋi maxa. I ra ga sikki fanka dungol ɲaŋano mbatten ŋa. O wa tu nanti fanka dungol ɲaŋano ku gabe baka fatambiniraya. Gelli ga, gelli i ga da ku ncembendi fo fonkaranŋa, i wa ti sasa kille nan ŋuɲi tuwanon bane, ina tuwanon kane. Lenki kun ɲamoxoni yanda a sigi Europe ga, Europe dunko nga da safari sugandinte, safari sugande ɲa bandu bogu killeyi. I ke hanniye lanta timmene xoyi, xo, i ke hanniye lanta timmene moxo su ya, i ga ma ri sere muri, i ga ma ri sere muri, o ku korintan jamanu ya, ku ya, ku ya falle. Ken kuna, ke duna dambinte ɲani. Tubabu ni, tubabu ɲanda du, tubabu ni ɲanda du toxo nanti Rengaba Sare maɲa. Nanti i ri ni ti, nanti a ri ni ti korindo watte ɲa yi. Nxa manne nda sigi, ken digame, ke digame, ke digame te yinne nga ma, manne nda sigi, ke digame te yinne nga a kamma. Na bone njofandi, na bone njofowa, oyi. Na bone jofa iya. Kote be sifantene ngani ani kenya kono. Na bone jofa iya. Soninkon ti, an na maxa Alla ken paga futoyi, na ɲi a sefindi ji, ji nta an maxa. Yo, sere be ga na ke mugu sasa, an ga tunu nanti Soninkan xanne an xawa nan xareya. A safande nge nan xawa nan xareya. Manne xan li ti safare sugande ŋa. Sado ga ke tirinde jaabi. O wa digamunu finu dantanto kap. Gan. Wa nasara ɲo ragana ya nan daga o gaga ho yokke. Do duna tettu ku naxatiya. I sage na li o ɲiɲo nugudu fonun bagandi nan daga i kara taga tay. Ama xempe ken baneya. I do saro fanun gollindi semben kam. Saro yogoni daga ɲa komon ŋa do jaman gabe. Sari gabe yonkin bogu kotollintenin do xelantenin ŋa janko Ameriki ɲiɲen kamma. Xa waxati be ken komaxu ga ɲeme, duna gajan xoron pilli dangi falle, i di jamanun killun ŋuɲi, o fankadun golɲaŋanon kaneyi, Berni i faga taganden do golli xoto ɲa joppana. O ga dimma be. Kun gollu fo gabe ɲeme ma xa, i da golɲa ɲoku kita, i raga sikki saron batten ŋa, ken kuŋa i hajun taxa fankadun golɲaŋano yi xo ganni. Lenki, tubabula hajun ni tuwano ɲa. Ken ɲa nda sigi, i go tuwano murunu katti dingiran ŋa. Fi gabe ya sababun da sigi, i ga tuwano bane sugandini sirin ŋa. Korosindaano nda koyi nanti tubabun ta rengabe sare mulla. Remminne ga ma gabo rexe suya, xirse ɲa gabono no ŋa. Axa, xirsun gaboyen lini ti goli ɲaŋanan konto ɲa jamanen noxon ŋa. Ken xa na jamane ɲa toxo falle yi. Sababu tana wa, sababu tana xawadu ya, ken ga ni xo xarankillu xoro yogoni wa no ŋa, i wuccen na latu ma ken ga fe, i xaranŋen xote ɲani buru. Ken kuŋa, sare gaben ta mulla ni sugandi, ken ŋa sikki kun xarankillu golli lakkun ga dura hunu saren ŋa. Keni boneya a ga tubabun jamanu kusu kamma. I wa mulla sasi fankadu ngolɲaŋanon batten ŋa. I ti fankadu ngolɲaŋano ku gabe bakka fatambiniraya. Gelli i ga da kuncen bendi fonkaran ŋa, i wattini sasa killen na ŋuɲi tuwanon kane. Lenki, ku ɲa moxoni yanda sigi Europun kon ga da safari sugande ɲa bogu kille ya, i ke hanniye ranta timmene moxo suya, i ga mari sare muri o ku korintan jamanu ku ya falle. Ke duna dambinte ɲani. Tubabu ni ɲanda du toxo nanti rengabe sare maɲa, nanti a rini ti korindo watte ɲa, xa manne nda sigi ke digame tenne nga kamma na bone jofiya. Soninkon ti, an na maxa laxen paga futoyi, na ɲi a sefendi jintalla an maxa yi. A xarene kunda. Ma xare ti moxo. Soninkan xanne ɲa fe ba. A liŋe ni ma a liŋe fe. Ken ko wona jaga. Wona jaga. Bawo, a golle ke a fena min te na famun te ɲani. Bari ni a gere koy no kube. Haro da kuntu wano be i ga ti i na folla xangu ɲi kane. A ga na ɲi adamarenme ga n kati ɲaana xo Alla, an ga kaane do falle su walla fo lebu ga nta n kita. A nasara ga gilli do ke golle birabe. Genca a me ɲa ku, a ɲa mulli ŋa lata. Na folla xuntexe moxo tana xa sefe, sasa. O ku xaranŋunto ku yimme ni be ga telle no ŋa yi, ku ɲimme jamaane lemme ɲimme ga golle be kitana. O ku soro ku, a wo xo yimme dunŋe ga ken kita. Bari ni ti ra worini, i go ɲan kitu i go ni deberno. Walla i ra worini xaranŋun timmandino. Walla xa fuwani, dingirani be, i ku ɲimme ga hammi leminan tugundun ga n xawa noxu be deberini sere xase nduro ɲan toxi maxa. Sere xase ra nte kiranga sikki. Alla nte garaba sine na daga moxo yogo deberi kamuro ɲiɲa. Ken kunga yilla yi a walla xadi. O maxa folla xanŋuɲi, i man binne ke su kane. Xa o ga na ɲa kundu. Lemunu wo kiteni a yi wuyinga sino 15, 20, sine 30. I ra ga rini, i na leminan gollu ku deberi, beri ne leminan to ku maxa, o lemunu ŋa, o de du xicca, xicen dugu ɲano ya. Xicce ɲan gabo. Ku ŋa na ri, a ri xaranŋun ta, o ke, ku ngere yere kita bane. Tamexe ŋi ya yere, tamexe ŋi ya. Xa ŋa ne antiya harbi, i nan toxono. Bawo i ga ri ti fini beni, ku ɲaxen ga timme kota suyi. I na kaye ti a kinni ya tan nanti Alla golli nan jamaane. Na ɲa ministre walla xa na ɲa kisaran xabila na ɲa nde ke to a xun kita Alla be ba are xaranŋe ke timmandi. A ga timma bakka. Kaye ti ɲamerinte be ga maxa Alla nta xa muxi maxa. Beri ke daga moxo de ga na ti kille go muxunta xu kiyani o na daga fawundo awa dingirani tanay. Xa ke. I ga xa yanqandini dingirani be. An xibaren ga timme kota so i na njabana a wo giriben do Guinée noxon ŋa. Fofo ga Guinée noxo giriben te kontona jaabi. Lani benirti, o na kuɲa jagana. Ken kuma ko na digame ŋutu. Ke Asan Traoré nan giri an bidiri. Asan Traoré ni bambara ɲa xa taxunte ni soninko ɲa naxa. Xa a do soninkan xan xaranŋe ɲa ni. Xaramoxe ɲa. Ŋarini fonne ko xaramoxo simme ke kam. A ga da tirindinde ke be ɲa. Safari suganden kam. A yimme de fonni ko. A ti katte i binna tirindinde ke jaabi. I na, i wa digamunu fi dantanto kama. Kumpinu ni kanniya. Ganni o ga ɲi tubabula maxa, fata, tubabula maxa moxo be. A ti ti ɲi o fatambinu ragana i ga tello, i ga, o gaga ko yo ko moxo. Yo kuɲana. I do soro fano laga. Na ni gollindi fanka gollum. Xexelanteni. Yogoni no, i yonkini toxo. Kencu dangi fale xadi. I ri ni i killu ŋuɲi. Fankando golɲana nun kane. Yo manen cigi ga da killu ŋuɲi kembre. Fankan golɲana, golle ɲa ɲi no. Golle ɲa ɲi no. Golle fankando golle ɲa ɲi no. I ku ɲime rante, i menu ranta dabar. Ken ŋa i da kille ŋuɲi, fatan binera kane. I nan daga golle ti ku ŋa, kembire yo ken ti maxa. I ku yimenu xaranta ɲa. Ken ŋa i da kille ŋuɲi, fata binera kane. Alla kayti mundu. An ga ma kita an ga sabe na xarine, a mundu xari. Dere ne ɲa ɲi kembire. Kembire. Sasa gera yo kun kita keta, kun ga sikki fankando golɲaŋano ku batte. I de kille, i de moxo ɲillandi xadi. I de golle moxo ɲillandi. Ken ŋa, i ntaxa do fankando golɲaŋano ŋa. Fankan golɲaŋano, yo. I daga do xaraŋano ya batte. Awa, ken ɲa nde fi ke xotondi me Soninkara maxa. Bawo ku Soninko, o na naburu munde ya mulanka, o ma xaraŋe ke butte. An xa ga ma xara, an tampe ɲa de. An do wori tubabu nugo o kam, i go yilan ko pana ko. O ma xara de, o ga n xara. Yo xa, o na me ku yere. Berni, tubabu nu kunta xaranbali mbana yilan ko pana. I burenti xaraŋa na ɲimme. O jimane. Xaramoxo, nke o digan bane kono ken noxo. I ga kebe kono, i go tuwano ku beni denne. O tuwano ku meni gande tu, kebe giri soro fono kite gande tu. I wa. Ganti ga intetele. I wa tu. A, i ga tu nte xa tele. Parce que ni o tuwano ku denne de manne. I ni du to xi jamane ke, i do tuwano ku ga kefin no jamane ke na burende ni jamane tagate. Inte taga nti me jamane ŋo. Parce que i ga ti hajunto mo ga sasa. I hajunga na bure be o jamane kiranter ni ken bane wutu. Ken ɲa ti ga kilongu ino sorogu ka tuwano kane nanti li. I gana re, i gana nanti aran cire bane worni. I na kunko yogo taxan kama ken ga kun ken cire bane xallen. Ke yani, a toxon xadi Bakary Diabira. O na a batu. Sefe a ga da digamu gurti moxo be, xadi famu a ga da golle liti moxo be. Safar suganden bawu, a da sababu nin ko, fumbene ga da riti. A do xa da yille ro, a ro gollen noxon ŋa, fumbe ga ɲaana fatanbinde ŋa, ke bire fatanbinde ɲime ga nta baka xala, wala a ga baka xala xa nata ɲa ga da rey, wala xa a ga baka xala xa a ga tini, awa, o ra, i ran fere suntaxe inti maxa ga fiti ke ɲa, a da ken cuko. A da ko keta mannen cigi ga ti safar suganden ŋa, safar suganden niya i haju, i kun haju ŋa soro beni, i haju ni kuɲa, kuɲa nan daga. Xa kun coro o ko ani o ko ani deberini, o ko ani tagana, o yani xaramundini, o yana i Musa xanin tugana. Xa i ya faga tele, faga tele golɲa ko soro tene na da. Xa a dogo yo ga nta tu, o nu tuwa de. Xa nata ke. Xar fa kuma a ti yelli caray safar suganden ŋa ba. A da mana kono. Safar sugande ke na, ke ni xo warte ya. Yo, an na xaraŋa. Aha, daga, daga, yo, a kinai. Kone, kone digame ŋutu. Wali Jana Musala. Wali Jana Bukan Musala. Musala Girma. Girma, awa, daga. A ti yelli jaray safar sugande ŋa ba. Safar sugande ke ni xo warte ya. Saran fi sugadu soronŋa jara kitanayi. O da fi gabe ko nanti ku ya, nanti ku ya liti sababu safar sugande ŋa. Jara be ga yi. O ku fatambinira maxa. Ku do o ra ga kisini toran do bonen ŋa. Ken ni, o n xawa duru xotono, na korinta. A Taxun gaja bakka jamane lemun kamma. Janko bakka lemnan kundayi. Berni i ya ngaba dagana, i ya ngabana, ma i ya ndagana do tunŋa. Ken korintaxu ga gajaŋe moxo be, ken ni, on xawa fanka kinni ni, korosindano nda ko nanti, nda koyi. Jamane su ga daga kani, xanne ɲa xaranŋa. O gana xara, na tuwaxun kita, an xawa na, an xawa, on xawa, on xawa na mbogu tuwano ɲa do finun kanan kaxu mbatenŋa. A na ɲi o ma jamu korosi. Jamu korosi. O ma jamu korosi. O ma ɲa xabilan fiya. Kudo ore mungan taxa dagana ɲa xonnondanŋa, safareyi. Faratiye do munguye maxa ɲa. O dambe ndo na men korosindano ŋa. Ke ma safe. O na men ŋurgindano ŋa. Ken ga fe, a wurini lagari. Ken ga fe, a warini lagari. A fay siri. Ken ga fe, i warini lagari. Sugere. O ti Yeli Jaray safari sugande. Safari sugande ke ni xo watte ɲa. Fi gabe ko nanti kuɲa liti safari. Jara be ga yi, o ku fatambinira maxa kudo a raga kisi, o raga kisini torando bonenŋa kenni. On xawa durxotono na korintaxun gaja bakko jamanen lemun kamma. Janko bakka leminan kundayi, berni i yan gaba dagana, mi yan dagana do tunŋa. Ken korintaxu ga gajaŋa moxo be kenni. On xawa fankan kinni golli ɲan killi gabe ya xo soxe. Naburu mare ndo tangiye. On ta xenpene kubaneyi. Wasagene na xaranŋe ŋajibindi a su kamma. Janko o yimme xanun xaranŋe. Barni korosindano nda koyi nanti jamane su ga daga kaneyi. Ani yimme xanne ɲa xaranŋa. O gana xara na tuwaxun kita. On xawa na mbogu tuwano ɲa do finun kanan kaxon battenŋa. A na a ɲi o ma jammu korosi, o ma a ɲa xabilan piya. Kudo o remun ga ntaxa dagana ɲa xonnondanŋa safare. Fartiye do munguye maxa ɲa o damben do namen ŋurgindano ŋa. Ken ga fe, i warini lagari tubabuni ncabonŋa. Xare yugon diga mugu de. A da a ti jara, i te tirindi jara way ba, a da jara ko kini, a da mane kini. Xaramoxo ŋorni, xaramoxo Bakar da ke noxu jaabi, jara be ga safari sugandenŋa o maxa yere yi. A ga da kebe kini. Ken ni o nan xawa na soxoye ke a rogo sembenŋa xa barni soxoye ntaxa ɲaana o maxa yere sasa, a su ti terende. Terende ke xa be geriti ke safarindi sugande sasa kundu. Fonkulura de koy sasa ganni xo semben tangolle be ga ɲi kitene nonŋa. Ken taxa i kun maxa, in taxa sara miɲi maɲanten cu mulla xo ku sapatano. O me xara. Na burento maxa. O ga lempo tugani danga komi jula ngolle. O katta dagana ti miskina tuyini ko na ngolle ɲa ino tuga xo fero. Bon, o ku saranda mbo ko kuran taxa dalla ɲani maxa nonŋa. I hajunga xaranga no kubeniya. I tina kuɲa sugandini. Ade naburu xoro. O naburu xora gumo ku sasa. Il faut que betelli jamane ke. Ado xora katano. Ado xora katano. Kun nabure nga kun maxa. I na fankitaniya. Aywa, i na kuɲa kanunu. O ku bene xa ga yere sasa, o me xara. Naburento maxa. Pour ga kisini ke safari sugande toranga. Fono na ganen citi. Do mane bate. O soxoye. A do mane. A do na buru mare. A do mane. A do o ga xaranŋe beni deberno o maxa o xannu kuy. O kan xanne. O xannu ku, o kara xannu ku na o na ganen citi de ku. Na sabu, 2003 ke noxon ŋa. O yi manken de ko, Faransi jamaane ɲi manken da ŋa. Nanti, golle ŋi i jamaane ŋa. O nte dugune nan goliɲa. A do bugu bitendi. Bon, golle be ga yere. O yimme maxa yere, i be geme xara sasa. Haro yimme maxa yere. An ke nta sigire xa kita. An ga na xara, an na sigire xa lamane kita. I be geme xara. An tan cemben kinne soxoye ŋa. An tan cemben kinne naburu mere ŋa. An tan cemben kinne xaranŋe ŋa. An ke ɲaana manne haro yimme maxa yere. Nafa wa ŋa ba? Tubabu nun xade koy kunne di nafa ɲe. O ku fo mbinni tu o nto nafa ntu. Parce que nafa be ga o sirono no falle siro, o hajun ta ke ŋa, o ti nabure sasa. Ke nabure sasa be ga o ga natana de yimme, har fo kundu kumaxa, o nto nafa ɲimme kitana. Parce que i kunŋo seren duwantu misale ŋa an tampi haqe woto. A de foy go koyere, ken nan koti ke maxa buru, a ti o ga na xara na tuwaxun kita. O n xawa nan bogu tuwano ɲa do finin kana kun batten ŋa. A na ɲi a ma ɲa jammu, o ma jammu korosi. O ma a ɲa xabilan piya. Kudo o renmun ga ntaxa dagana ɲa xonnon da ŋa safare yi. Fartiye do munguye maxa ɲa o damben do na me ŋurgindano ŋa. Ken ga fe, i wari ni lagari tubabu nin cago. Yere xote ɲan de. Yere xote ɲan ni, n ke ga fo be tu yere. Ari jote fiɲa ko bawo ɲiɲe kere me ɲana o ɲiɲe ketu. Yebo annasara ni ndi sogo ɲeŋoy. Xa oy me duru ku xa ga sago be a faga kiti keɲe. Bawo. Xumbene falla, i be sura o tirinkene, i be sura o tirindini. Golli goni wo ɲana jamane ke noxon ŋa, ante tuwaxu kamma koy. Ane ya an kiya ane yere imman ka xo ŋa fonna, wajibi ɲani, sere be nda lingi nda na rondi. Ali xibaari gebe a bonondi o jamaanu ku fata mi jamaanu. Bawo, i ni xabilan pi, a do mare maxu. I ni ke ɲa rondi na no. An xa ga na kello ndi ta, golle su a bonno. Bawo, kebe gante kebe tuwaxuntu, a gante maxa, an ga na ra noxo ŋarante. Ken ga na buguno, o xannu ku xaranŋen be a gere ko gelli sere be ga tini, xa xa sa xanne xaranŋene ma. Ke sini be go debu ku lenki o kentu. Manen cigi ke to ngolli to xanne. Ke sinte. Be suwa ga golli tu wanda xanne lenki. A gere nafa be rondi. A suwatu. An ga na daga ke sini laxe ŋa kota njoro be ga ŋuɲini. An ga jama be ɲini taxuni raxe ŋa. A gebe ɲani. A gebe ɲani. A ku be ni gere ke sini ŋuɲi. Feddu ku soro ɲani ku be ni gere feddu taxundi. Ɲiɲe ke yere nanti. O gomo moxon to kalla ko kitte ɲayi. Ke kamidi be gero wara ke golle. I gedi ja. Kum bagandi gere milliard njandi, i di xasille do sanaxa. Ken ke, manane ken ko me tuwaxu be gano xa ne xey. Ken kunga Bakari de tongu ɲa ko. A tongu ɲa ko. Sale, hawa bacin tera. Baranga hari kesi taxundi debu kuli lenki. Xalisi lo moxo bugu moxo, an ga yaxare be kitana gara wasa hanati yime xannenga. An ga na jate kame suri, Alla watini soro hilli tan. Soro filtan. A xa yaxaru ɲa n gaba. Yaxarun xa n gaba di. Donc, a na fam tino ku yaxaru a kama moxo siri. Ken di yo ku wa diga fagi ke maxa na ko ken ni ke. Awa, yaxare yogo taxunan karanga a toxo a jamuni jikine. Jeneba jikini na ngiri bada. Awa, a ke lemme ke anda ɲinga siman a fere. Mame, a kiti mame nte lemene ke maxa a ga ta, a ga mara. Awa, mame ma, i mama ngollen de barko. A, bismillah, Jeneba jikine. Na xara. A kumbe ga na dinga na berne waxati nga foni sa a ɲeme, a. Waxati foni sa a ɲeme. A, o ma duguta yugon gollen ŋa. Yo, aha. Ken kuma kena, n kera wa ɲamana. Na ɲama xana joki do golle. An ken xa Jeneba nti kamo. Xaranŋe ni naburu meren kille. N ke ga kebe ko xaranŋe ke, o n ciro ke ɲa watten. Yo. Ke ɲa na fan xore. Parce que o yaxarun pe da sa kesi ŋono quoi, jardin ŋono quoi. O ga na xara no na ketu safanden tunu. A ga n xawa ɲaana moxo be. Xa o ga me xara su safanden ga ɲaana moxo be, o nte tu. Xalisi haqqe be ga bakke, o nte tu. Kebe ga runo, o nte tu. N ke ga kebe ko, ken ni ken. Yo, ken kuma kebe ga fe ke ɲamana, kena xara joye ma, xana re xa xilan la hun kina. Yelli a ga na ɲi nuxudun kullu beni ga tubabula. I ga mulla na jara kita ke boneyi. I xa sigan pay. I no dema tonŋun kamma. Na kurintaxun gaja bakko dappedun debun do o debu xoron ŋa. I maxa duŋe i xirisun ŋalla na lo jamanun kara ti kumenu yindun cimma buruya. Nanti i kun hajun ni i nafanta saroɲa. Keti hajun nto o ku yi ba, ma o kuma tage ti jamu yi ba. Jara be ga safare suganden ŋa tubabu ni maxa ken ni i n duŋe. Renmen gabe ɲa sareyen ŋa. Kudo i sagodun tuwano laga gabono reke suya. A fagara i kuɲa jara. A fagara fon kudu ɲa jara. Xaran killu gillun ni o xa saron tangi bakko wure. Yo bone lo ku bangere. A ti indo ja. Randa non posiru. Yelli watte gana korinte be raga, a xa raganta xa jarna yere yi. Na a sababu ɲa tuwanan korin. A wure ni ken ŋa tun tewa kalla hari anta dallana. O ku korintan jamanu, on xawa xirinden ŋa la katta duna hani siri gumun ŋa kudo, do me suganden toxoran ŋa. O ga ma giri. Bawo no ke digame ni bone ɲa, ma a ga ɲi i be ganta xala. A bone ni manne yi, bone ke fo fananda fo xoren ŋa ni kebe, ken ni i wa rini no kitte dura hu tuwano ŋa. Barni tuwano ŋa rexe suya, tuwaxun nta ken baraye. A ga na ɲa su, fatanbinera wa ɲaana xonnon caxon ŋa. Ken bireya, i ga mungu na kebe kita. I ga mungu na kebe toxo o maxa gannin xaseyi, i wa rini a kita lenki kota lagare keya. Sado Sarkozy ga ke hanni bure tangandini o ku fatanbinerayi. Manne o ganta koyini a sinkon ŋa. O maxa duŋe nanti tubabu ni n ga na xotoye kita i noxu, i ga rini dullen do watten jamboyi, ma ken ga fe xa i no wara meyi kudi raga kisini moxo be kama. Selli duna sarandan be ke su ga do ɲa ɲexu foya. Nan cage no ɲa fallanko, o yimmenu maxa duŋe, o du walla falle, barni o ma bogu fallankoyi. O ga siga kebe yi lenki, o da a ma xawa. Duna ni xo gongo me ɲa, a ga sakka, o ga wurunu da baten ŋa, o ga kamma na fananbana, An ga na an kane fayi dimma su, an ni yogoya wala an kane yi, an ga na an palle fayi xa, an ga na an palle xa fayi dimma su, an ni yogoya wala an palle yi xa. I be nda saw, a su toxorini nan dampi a ɲa kamma, i na sage dangina ŋa, an ken taxa ragene kuncoroyi. Kona digame ŋutu. Kudo na njondi Mori Bami Jara na mbogu sumankiri. Sabe fo be gani Bakari kuna a golli. Bernada ke tuwaxu ba ge deberi. Fon xulle ɲimme na keti keme bagandi yin kolla ŋane, kan cine ɲaɲana xaraŋa. Xa geti worni wati buru be do gajangu be woro naxa, har bi ken tuniya mene, i ga moni keno yi moxo be. Bawo i ga na fitina ngirindo naxa ŋa. Arante muno no i kuɲa wurunto ŋa mene. I xa nda ri daga ante do fo antene. I me kenya deberi ba. I ferancuni kenya bawo i nan goto. O ku xa soro be ni go maxa yere gani kanan koy. Kun xa diya geme golli dome. I na illo xa durun jambana kenga. Fofo ge berti kenga. I no durun jambe. Ani kunduwa an ga na dunge key. Ona i na lembure go taxundan batenga nan ke ɲengi sogo. Kenga be ɲenga Afrique fo ŋa yere. Ken kunga harbi a gere sofo be ni ko. O su murundi ne harbi xa digame ken tamu. Ana sara ken kunga waxati ŋa. Xaramoxo. Yo. O kura, ŋa mula na fonne ko xaramoxo da kunu. Men ŋa na daga falle fonne. Xaramoxo ga ra xaranŋe kebe ko. O ga na xaramoxo yere kitabu ku fay. Nta diga mo son kan xanne. I be nu ga taxunu i ma to won xanne xara. I mane na ke. O yimme xanne no, o ga kebe kono, be su wa famunu sa. Keri son kan xanne. A da ke noku. Ke linke da moxo si. Nka mundunu Soninkara maxa. Xere xere nta ko do yaxaru. Ono na xane ɲetu. Ken ŋa i ti xaranŋe ke ani, a ni duna xarlen pana ŋa ga kata la ko kusu. Ken ŋa o yaxaru ga na duru ko. O ra fi bak. Xayan xawanan xara, berni yimme na kona, yugu ɲa na kona, ti kagume. Yaxare ɲa ni kaŋa. I ya na kono. Seli ga diga be kon tongu ɲa ni. Nka xaramoxo. Tuwaxun xante kitene yaxare falle. Yaxare ɲa ni remunun xaranŋundini. Mais a ke ma xara. Lemunun xaranŋa kan moxo. Ken go xa ga kebe kono xara, ken golle xa gonya tey. Xati yaxare ɲa ni ka. Xari kan kini yaxare ŋa ani gollen de bari. A ɲime. Nan digame ke jidindi. Nti tuwano nti tangana yaxari mbane xara. Ana ko ande ka, debe ma jaman bane xara. Iya na kono, i ken kono, est-ce que saxuntane? Ken ŋa. Ken koy na kenya gol, ina na kenya gol. Ana yaxaru ŋara inda ga xara. O tiri kenya. No, xaramoxo sita gara kebe ko. A defo ŋo yugu ŋa, a defo yugo yaxaru ŋa. A lebu ŋo yaxaru ŋa, a lebu ŋo yugu yugo niya. Xaranŋon boku be fagene, parce que a gede debere sasa. Yugunte telle xara. Kamiri fagene kure, yugunte telle xara, yaxarun ɲa telle xara. An ga na jaten pay. Xote ŋo yaxarun kamma ti yugun kara, mais xa yaxarin gebe xawono ŋa, inte xaranŋe mulla. Comme a ga giri digame be ko. An ga na fo kine sere, a ga ma tu fiya, a ma ra gi sobe, est-ce que ke wo telle kane? I kuɲa ge nga nafa kebe, ken ni ga soxeye kebe de berne ga tammuni tampile ne kitana. Yo. Xaranŋe ke xaramo. Xa yaxare be ga xaranŋe mulla. An ga na lemenen bambuni ke tan daga xara. An ga ta ante mulla nan xara. Yo, xa, an ga da ken goro ni ɲa ncere ya ɲa ken ŋa. Parce que fon xulura yaxare nga na telle gol ɲa le xenga. Lemmare noxu ŋono. I ga telli ga mono ŋara. O lembarandano ɲi o mamani. O mamani, mais sasa, an ne yaxarin ke be a ɲini, ke mamante dugene na re mellaga. Ou bien ken de, ken kallu yaxarante fiya. An ke la walle men kinni ken, ke kirna soro na do penalty ken ŋa. Ken cu xote ne yaxaru ku imana ke su kuɲana duya. Golle ɲande. Ken kuma, waxati ŋa a kiɲe. Xa, kato ga telle, o do xaralle mo isu yere, nti maxa cefene. O de me kita kuŋa, kuŋa. Soninko nga kuŋa be kono. Xaro ɲige kuŋa, kuŋa wure gani kebe, o de ke mumancu kuŋa kama, o ma o kori kille kita. Ken kuŋa mo gari masala kun kama. Kuŋa kama do fotana ne gampin cani ande, kudoni ande, o mo gari masala ken cu kama. Berni soninke nga kono xa, na wure muru, na jaga wure, na wure kineyi. Awa, soxuba ke mumancu o ɲi kenya kama. O kori kille kita. Xaramoxo xore ɲime kori kille kita yi. Xarino dema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 2h17, tonŋu baane yani. Xeeri baane yani. Soma bonote. A ko ŋi sannoxo nan tuku kuti. Lemnan bono jonoxo. Easy pie, Senior chuchu pie, oya funi money. Easy pie, Senior pie, chuchu pie. Wala bok, chuchu yani bogos. Seti, seti, rap ke, TikTok ke ni chuchu ya xane. Ani wuriganya, yige ko, easy ke ni nya, o fini ko. Xalis ke.